Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta ke tu bai 60 aña bo banco amigo Con alianza den finanzas Hunto nos ta celebra Pa nos tei, mi pueblo bo ta rey. Grandi chikito semper a conta cu e servicio cu nos a brinda cu hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Bon tardi, bon nochi, radio escuchanan tur di Bos Boneiru. Nos ta ahí directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Un bia mas pa trece bo otro partido di futbol balido pa campeonato di Boneiru organisa pa Federacion di Futbol Bonoriano dedica na señor Alipio Gulu. Awe ta toca turno na ekipo di Uruguay y tambe ekipo di Juventus. Uruguay tambe Siendo bon den e parti campeonato, Juventus den e parti bom, pero haciendo tur nan posibilidad pa nan bin bek asina bira ekipo competitivo. Ekiponan ta kla pa subi tereno, nos ta kier a bai combersa un rato cu e capitan di ekipo di Juventus, pero ya, partido ta bai cuminsa, nos ta wak e mas aki rato kisas pa nos hiba un combersacion cu e capitan cu ta Ricky Jansen, e motor tras di ekipo di Juventus, ora cu dirigentenan tabata un poco desesperai, Ricky a sali forma ekipo, pa ekipo di Juventus. Saludo pa Benaldo Bernabela. Tambe Di parti di Uruguay tambe nos ta mira e hungadornan tambe subi tereno kaba. Awe nos tin Raya tambe den kaseta huntu ku nos aki pa nos bai hiba e narashon ku ta zona te den bosnan kurason. Manera kustumber Sharita Silva piloto t'ei, Sneider tambe t'ei, anto ku e guy ki su nomber ta lubid'é tur ora. Jayvon tambe ta huntu ku nos. Na studio tin Feliciano piloto. Y aki rato tambe nos ta hiba un entrevista ku hendenan di Concacaf, nos ta wak den raya nos ta hiba un conversacion ku hendenan di Concacaf ku Ryan saludo, bon nochi. Saludo Rene, un bon nochi pa bo, un bon nochi na nos radio oyentenan. Hopi tempu sin WR ta riba riba come sintonia asina aki. Si Ryan, nos a mira par hende di Concacaf ei ta pa kita nan mision na Boneiru. Bo sa algu di esei? No, ora mi a yega aki nan bo bisa mi ku tin hende di Concacaf. Mi mes no tabata sa di nan presensia, pero mi ta kere bo tin rason. Lo ta hopi interesante si nos por haña presidente di FFB promé pa e por splika nos. Anto despues tambe si nos por haña un oportunidat sigur sigur ku nan ku nan por duna di nan parti. Oyente ta dispensá mi un tiki asina ki di mi stem. Ta tin wega di U diesinco awe di Titans kontra Young Boys. Nan a pèrdè mi stem kaba. Sí, bo a grita hopi no. Sí, e dos ekiponan ya ta riba tereno. Nos ta bai pasa rapidamente riba e alineashon pa loke ta trata e dos ekiponan awe ku ta Juventus enfrentando ekipo di Uruguay. Ekipo di Uruguay ta sali lo siguiente ku Kendrick Balouchi den gol. Nan tin Timothy Richards, Ruwensley Fidanki, Cesar Altamirano, Jurnet Clara, Jurvel Clara, Mingel Angel Valenzuela, esei ta Miki no, Pedro Dori, Nino de Leeuw, Raymond Nicolas ku Guy van de Vaart. Esei ta e oncena di pa loke ta trata ekipo di Uruguay. Nos tin nan suplentenan ta Jorge Boada, Juan Mendoza, Gregorio Abrahams, Jesse van Bauer Gontje. Kipo di kipo di Bauer Dontje? Laga nos disi ame Jesse bo. Jesse. Jesse. Nos tin Bjorn Zaragoza, Esteban Verdugo y Juwendrik Baloche. No, pero pa tur respet, ami tampoco no por bis'é, pero ami no la ni intenta, m'a gosa bo dis pa intenta di bis'é. Esei ta e, esei ta e, laat nos mira, ta e suplentenan pa ekipo di Uruguay. Awe e head coach ta Randall Bernabela, asisti pa Mario Garrido. Esei ta e cuerpo tecnico cu ta bay dirigi Uruguay awe nochi. Nos ta bay rapidamente tambe pa e team di Juventus. Juventus awe ta sali cu Rensley Yanga den gol. Nan tin Shairo Emerenciana, Eymar Wanga, Shey Inacio, Rolando Jansen, Kayden Mercera, Leonard Coffie, Joelston Yanga, Clifford Martes, Shurently Theodora, Rayson Weyman. Esei ta un sena ku ta kuminsá pa Juventus i riba banki nan tin Gamaliel Trouwloon, Rusendro Todey, Clark Mercera i Reiniger Gulu. Esei ta e suplentenan pa loke ta trata ekipo di Juventus. E direktor tékniko ta Hubert Zeil Sicilia, asistí pa Bernaldo Bella. Ok. Bo ta bisa mi ku Rosendo bin un bala bek? Ate den ate ma tene un todei e men e ta den ekipo di Juventus. Nos wak e arbitonan ku ta dirigi e partido awenochi. Arbitonan ku ta dirigi e partido awenochi ta Arthur Josepa, te refri prinsipal, asisti na liña pa Franson Milan i Alejandro Wilson i refri di mesa awe ta Cutley Winklar. Tur kos ta kla pa nos bai haña e prome 45 minuut di e partido awe entre Juventus i e ekipo di Uruguay. Tur kos ta kla e bala ta bai mei tereno nos ta wardando pitazo di Josepa parse tin nos wak ki ta pasando aki ah nan ta check e net nan check ku tur kos ta na ordu asina. Reno konta ey saludos como esta Facebook tambe ta hot. Si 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 si. Awe nos taña chèns di kombersá un tiki so. Rato mi tin sin kombersá ku bo. Mi sa, e dianan ke tin wega di basket, nan tin mi manera mará na kas, señor. Dis pa bo sa ku bo tambe ta atenta pasobra mi ta kòrda ku bo a pone mi nòmber ora mi Miami ta pèrdè, ku ora mi mira bo pone mi nòmber ora Miami ta gana wòki bai final di Eastern Conference. Pero e ta bon asina, nos a papia di futbòl awe. Bon, ta pa motibu di basketbòl nan ta tene bo na kas, Ryan? Ami mes ta tene mi mes na kas. Y pitazo y bala cuminsa lora aki den Stadion Antonio Trinidad. Entre Juventus y Uruguay. Uruguay ta sali manda direccion noord y Juventus ta bay manda direccion zuid. E bala den momentonan aki ta den territorio dje ekipo di Juventus. Ora cu Wanga ta ta e bala lag'el sali na banda pa e bira un sake di banda na su fabor. Jansen. Entregando e bala na e hungador parti bolante. Ahí en cara nobo den equipo di Juventus. Wanga buscando e bala. Sí, bala ki nan mei mei tereno. Kaden Mercera ki nan infraccion di Mickey. Y ta bira un tiro liber na favor di equipo di SV Juventus. Bala largo ki nan buscando na careda Cabuya. De Cabuya mi tin ku dale. Joelston Yanga. Yanga, Yanga, Joelston Yanga. Bon, nos ta ahí, sí. Ay, ay. Bala back den tereno. Miki ta rechasé den tereno di Juventus. E bala ta bons kai atacando equipo di Juventus ku e hungador Clara. Clara buscando Nino. Pero mucho largo e pase ta sali na e ta sali na e linea final bira saque di gol na favor di equipo di Juventus. Cual e hungador Emerenciana ta esun cu ta bay haci esaki. Jairo Emerenciana. E ta dale largo. Parti dilante bala ta resulta cerca Jansen, Ricky Jansen entregando na Leonard Coffee, back pa Jansen ku ta sali bon for di hungador Dori. Jansen ta sigui den atake kapitan, su pase un tiki dilanti ta kai serka e hungador ku ta Dori. Dori mas patras pa Richard. Richard ta dale largo dilanti pero tin un pitaso di Jose pa tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay, e minuutnan ta kanando. Dos minuut i mei nos ta hungando di e prome tempu. Bala kambia, Fidanki e ta bien na banda pa Nicolas. Riba e banda robes e ta toke un poko dilanti di Taconcito, Clara pa Clara. Bala ta sali na banda ora ku e hungador ta Weston. Si, Cabuya ta saki bala na banda. Saki di banda pa ekipo di Uruguay. Bala bek den tereno. E ta seka Clara. Clara tocando. Di Clara pa Clara. E dos rumannan Clara. Jurven Clara ku Jurnick Clara. Sake di banda pa favor di Uruguay. Den area grandi. Jairo ta sali. Nan ta. Ta teke banda di su pianan e ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Juventus. Esaki ta Bos di Boneiru. Ke narashon ku ta zona te den bo kurason. E narashon ku a lanta Aruba fe soño, lanta Kòrsou fe soño, lanta tur hende fe soño. Eksakto Renny. Awor aki ta un kos so falta pa e stadion yena ku hende, anto pa e ambiente ta kompleto. Miki, buskando Dori, e no por dominá Wanga. Wanga su toke dilanti, e ta kai serka e hungador ku ta Wijman. Mei mei buskando Jairo, kinan e hungador atakando ekipo di Juventus. Teodora buscando kinan. E bala saca. Dori ta gana e bala pa equipo di Uruguay. E ta pleite. Tiro liber pa Uruguay. Dori pa Miki. Miki e ta buscando Van der Vaart. Back pa Dori cu ta cruza. Bon bala cruza! Den man dje portero ora cu esaki ta y Jurnek. Jurnek esaki ta no? E portero? No, no, e hungador cu a scope bala. E Bencho. Bencho? Pueblo conoce, si. Bencho, Clara. E bala rechasá. Dori buskando e bala. Dominá akinan pa e hungador Rayman. Pero e ta pèrdé ku Dori. Dori tokando dilanti poniendo Nino na kareda. E portero ta sali, e ta drumi. E portero tin e bala den su poder. Ora ku e ta sak'el na banda, e ta e hungador Jairo. Emerenciana. Jairo. E ta e buskando akinan. Rayman ku no por dominá e bala ta resultá serka Miki poniendo e koredor Nino na kareda. No, esaki ta Guy, Guy, Guy van der Vaart. Sake di ban, sake di gol, e bala saka. Jansen, e ta tok'ele. Na Rayman ta risibí, entregando na Mercera cambiando e bala, poniendo e bala abou, ta e hungador Clara, Clara, Jervin Clara, avanzando, e ta laga e bala bai pa Guy, Guy, Guy cambiando e bunita pa Johnny Clara. Bencho podia yama no? Bencho. Pasobra e yama Jervil, Jervil. No, esei ta Jervil, e otro ta Jonet. Sí. Ya, ke Pampu ta Jonet. Anto esun ku pols kibrá, man kibrá ta ta Jervin segun mi. Esun ku a kibra e pols kontra Estrellas. E keeper? Sí, e keeper. Ah, ok. Ok. Esun ka kibra su pols. Sí, segun mi ta su dede tambe. Pase largo. Ta kai cerca e hungador Fidanki. Kita akinan pa Jansen. Bala cruza. Tiro! No pasó nada. Bandera bai laire. Casi cas ta bon tra. Saludo pa Essel Mercero. Fanático grandi di Juventus. Consejero. Negociador. Bala bek den tereno. Miki. Mas patras pa Fidanki di Uruguay. Tocando meimei. Den bolante pa Miki. Miki entregando patras. Akinan ta Richard. Timothy. Cambiando. Altamirando. Mas dilanti pa Dori. Bek pa Altamirano. Altamirano tardando un poco. Bala cu ta resulta bon tok cerca Miki. Miki cambiando riba e banda robes pa Nicolas cu ta subiendo. E ta drenta den territorio di Juventus filtrando e bala dilanti poniendo Clara na careda. Clara, Clara ke bala. Clara cu un tiro den man dje portero. Juventus awor saliendo cu Wijman. Wijman ta bay cu un pase dilanti. Rechazo ta bini. Ora ke la bay pone Teodora na careda. E rechazo di Fidanki ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Ten e wega no a drenta den e ritmo ku nos ta kisas segun ke minuutnan ta bai. No, e wega ta basta. Ambos banda riba e mesun nivel. Bo por bisa ku un ta mas ku otro na e momentonan aki. Sigur sigur Renny. Ambos ekipo trata tokando nan i buskando nan oportunidatnan. Korekto. I Oloshi a sigui gana. Ocho minuut nos tungando, ocho minuut i mei, yegando nuebe. Van der Vaart tokando patras. Altamirano. Altamirano mas patras. E ta haña Timothy buskando Fidanki. Fidanki ta ponele pa Nicolas. Nicolas un poco dilanti pa Clara. Jurne Clara avansando den teritorio di ekipo di Juventus. E ta e ta burbando na balia, kanando bini mei mei tereno bon pa Guy. Guy, Guy rechaso ta bin di Jairo, resultando den parti medio campo Ricky Jansen cambiando buscando Leonard Coffie el veterano. Tocando, filtrando, kinan, hañando Teodora pa Jansen. Jansen ta poniendo Teodora bek na careda. Teodora dominando. E tin ku laga e bala bai bek pa Ricky Jansen, e kapitan dje ekipo di Juventus ta bai den atake ku Leonard Coffie. Leonard bek pa Jansen. Jansen, Jansen filtrando e bala, rechaso ta bini di parti di Nicolas. Dominá kinan, bala ta resulta serka Clara. Clara ta kap bin meimei, e ta filtra e bala dilanti ora ku Guy van der Vaart ta koriendo den posishon adelantá Ryan. Akinan sigur sigur bo ta mira tin biaha tin hungadónan tin sierto Mayanan e kap extra ku Ben e kap extra ku Bencho dal awor ei ta pone ku Guy van der Vaart ta den posishon delantá. Anto esei tin bia hungadónan no ta komprondé ku mientras tantu ku abo ta para e hungada si ta sigui. Pero sin gaña e kombinashon mi tin un par di wega pa ta wak di Juventus nan kombinashon foi den komienso di tur wega nan ta sali bon. Kisas e e na kaminda por ta e Kondishon a laga nan hopi bia na kaya, pero awe atrobe Juventus sali sigur sigur hungando un bon wega i bala. E bala resultando serka Wanga. Wanga, mei mei, buskando Ricky Jansen, Ricky, Altamirano ta kop, Richard tambe ta kop, Teodoro tambe ta kop, Wijman ta buta e bala abou pero e ta perdiele ku Altamirano. Altamirano, mei mei, bon pa Miki, den medio kampo. E ta toka mas den parti defensivo. Ora e bala yega bek riba e banda drechi serka Altamirano. Mas patras pa Timothy. Timothy, e tin tur espasio. Den su banda e ta haña Fidanki. Fidanki sta kambiele hañando Nicolas riba e banda robes, e parti iskierda. Nicolas ta bai ke pase dilanti, poniendo e koredor Bencho na kareda. E bala ta sali na banda ora ku e hungador ta rechasá e bala sakele na banda. Cual ta e hungador ku nos mira? Shey. Inacio. Shey Inacio. Rechaso. Bala buta abou pa Mercera. Tin un pitaso di Jose pa tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. E partido ta empata na sero pa boca drenta den nos sintonia di 94.7 frecuencia di futbol. Bos di Boneiro, treciendo bo e narracion cu ta zona te den bo curason. Tras e bala, Bencho, Clara, e ta bin, e ta dale bala, e portero ta traha bon ku e bala, e tiro! Bandera bai laira! E bala ta offside. E kas e kas ta bon traha. Bala dominá, bunita pa Teodora. Pitazo ta bini un tiro liber na fabor di ekipo di Juventus. Ricky Jansen tocando den cortico cu Jowerstel Yanga. E ta entregele na pase kita bon kinan pa parti di Uruguay. Altamirano buscando Nino. Nino, Nino ta purba na bayaga Yanga. Wanga. E bala ta resu hacia Altamirano bon pa Miki meimei den medio campo. E ta tarda un poco. E di Sandro Carawa cambiando e bala bunita pa Bencho. Bencho ta traga e bala riba e banda. Tu dos ta proba ainda. Awo Bencho tin e bala. Bencho ta cruza e bala. Bala ta resulta te cerca e hungador Rayman di Juventus. E ta entreg'el na Wanga. Meimei. Koffie. Tocando patras pa Ignacio. E ta lag'el e sigui core bay riba e banda drechi. Bala buta largo dilanti kinan ta pa atacando Juventus. Juventus bai de atake. Teodora ku ta entrega e bala na Weyman. Weyman mei mei bon pa Koffie. Koffie ta haña Mercera. Mercera, el chikitin Mercera butando e bala abou, bek den medio campo pa Ricky Jansen. Ricky ta bira bai riba su pia drechi. E ta buta e bala bon poniendo Kabuya na kareda. Kabuya! Larga e kruse! Kabesaso! Baluchi ta traga e bala! Aki bo ta mira inteligensia di e hungador Ricky Jansen por poko a sorprende Baluchi. El a sigui kore hopi bon riba un gada. Sin embargo, e bala kolega basta laira, el a sigui kore riba un gada hopi bon. Nino, pitazo, pushamentu. Tiro liber pa Uruguay. E ora Kalosha sigui gana. 14 minuut nos hungando dje prome tempo. E pase cambia. Clara ta ricibi riba e banda robes. Clara buscando compañe. Clara, Clara ta avansa. E ke bai laga nan. E ta kita un. Nan ta tumbe. Arbitro ta pita. Ora cu Martes ta tumba Clara. Esaki ta e hungador Martes. Clifford Martes. Tiro liber na rand di area grandi. Esaki por ta un poco peligroso. Of. Mi ta mira Bencho para tras e bala. Papu tambe por tira esakinan. Pero berdad ta mi ta kere esaki lo ta un tiro liber mas bien. Si bo ta scoge tog, bo ta bay cu un pia rechts aki na Renny. Mirando e posicion di e bala. Pero Bencho tambe tremendo tirador di tiro liber. Sigur sigur pero pia links. Tiro liber, barrera 1, 2, 3, 4, 5 homem formar. Tiro abou, e portero, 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 portero. e tinha bala den su gobi. Por pouco a bala passei vai sorprender. Wanga está saliendo para equipo de Juventus, buscando de medio campo. Bala está cerca Coffee. Coffee, Kitaki na está mirando. Drentando de ataque está Dori. Pedro Dori está cruza. E bala está resulta cerca Unje Clara nan. E bala cabeça de parte defensivo. Domina pa Guy van der Vaart. Árbitro ta pita. La nos mira que árbitro ta pita. Ah, ok. Guy van der Vaart a dale laga. Penny. Eh, eh, rayo war rato. Un shot riba luna pa mi, un shot riba luna. Aha. Shot riba luna, guy. Un shot, ate shot riba luna ahí. Suende te bisa laga, no? Stel je voor, no? Bo ta fluit afó, no? Ami ta kòrda ku foi chikito nos ta tin e koi. Pero na grandi aki bo no ta fluit laga mas. Pasobra si bo ta fluit afó, no? Josef a bai fluit aki na China. Nan keda chon wan chon ña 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 ña. Bo sa ki bo na bisa? Bala ta serka Kabuya. E ta perde bala ku Nicolas atakando ekipo di Uruguay. Uruguay meimei tereno. Clara, Clara. Esaki ta kuai? Esaki ta Bencho o ta Pancho? Esaki ta Pampo. Pampo, Pampo. Ah. Ke bo sabe ke nomber na Bento? Ai, ai. Ok, bon. Awe noche, djis aki rato, pa banda mitad di dies den e luna ta cuminsa bira scur. Ahí ta bira candela. Te, ke men di aki rato nei. Ah, luna ta kora. Awe luna ta bira kora. Ta bira mali luna. Atacando peliger, pero peliger que está aquí bon. Teodora, que bala. Teodora, su pase dilanti, poniendo Jairo na carrera. Anta re, rementa bala den curva de Jairo. También pica cae cerca Coffee. Coffee poniendo bala bou. Coffee, esta kita aquí pa Dori. Dori ta bira, ta tira. Pero wey mantei. Pero Jairo no por tene bala den tereno. Saque di banda, saque di banda, saque di banda na favor di equipo di Uruguay. Si gana, Uruguay tin miyon parte di e partido te na e momento creando mas oportunidad cu equipo di Juventus. Miki dominando, tocando pa tras pa Fidanki. Fidanki cambiando riba e banda robes pa Nicolas. Nicolas su toque largo dilanti nan. Jansen no por dominá. E bala kita akinan pa Clara. Clara. Clara ta cruza den área Nino. Bandera bai laira. E bala ta sigui drai riba yerba artificial, e ta yegando cerca Wanga. Wanga, e ta Dori ta saca pia, e bala ta rebolta den su pia sali na banda. Na favor di Juventus. Ora cu Loshi ta sigui cana. Loshi ta sigui cana. Bala resultando cerca Guy van der Vaart. Mei mei pa Miki, perdiendo e bala ki Teodoro, pero Miki tin kapia gana e bala bon, e ta tokele pa tras pa hungador Timothy. Timothy ta butele pa Fidanki, Fidanki entregando na Miki, Miki cambiando e bala duro pa Altamirano, no por controla e bala ta sali na banda. Bala saka kinan pa Bernard, no. Wanga pa Weyman, Meyman pa Koffie, Koffie dominando, e ta purba na bai laga Miki, e ta keda ke bala, e tin ku laga e bala bai pa Joester den area grandi, Joester ta drenta! Bala, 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 bala ta pasa na banda bira tiro di skina. Bon bista di portero awor ei. Sí, Balocha sali bravo riba e bala ei. Pero bon pase tambe di Leonard Coffie cu tei tei ainda. Techniek bo no ta perde. No. Condicion bo por perde. Sabiduria di vista y di wega tampoco bo no ta perde esey. E bala cruza den area grandi portero ta bay laira cu un man, un man, un man. E tin e bala den su gobi. Poniendo Miki na careda. Miki, pase largo, resultando cerca Clara. Clara ta drenta, portero ta sali! Bunita! Bala ta cay cerca Jairo Emerenciana. Jairo ta ca bunita sali for di Guy. Guy, ketu bay Jairo ke bala. E ta entreg'el na hungador Martes. Martes pa Weyman. Weyman ku ventas di atake un bia mas ora ku e bala ta serka Martes. Martes pa Koffie. Koffie buskando kabuya ta lag'el pa Jansen. Ricky Jansen un tiru! Ai ai ai. Mo bisa bo teknik bo no ta perde. Einan bo ta haña klasikamente ku akinan si bon kab'é einan otro chèns ta bin su tras mesora Renny. Mesora. Einan ta kaminda Bencho ta haña oportunidat einan asina aki pa kabe wega pa ekipo di Uruguay, pero sin gaña tambe no kita afó for di e portero hoben di ekipo di SV Juventus. Altamirano pa Dori, Dori ta bai di atake, e tin hungador Rey Teodoro ariba dje, ta hunga mas patras akinan pa Altamirano, Altamirano su pase dilanti, e ta kai serka Jairo Emerenciana, el chikitin Jairo Emerenciana. E ta bai dal e largu dilanti pa Kofi. Kofi pa Kabuya. Kòrtiku pa Kofi. Nan ta dal Kofi tumba aki. Tiro liber pa ekipo di Juventus. E narashon ku ta sona ta den bo kurason lo sha sigui kana tik tak tik tak tik tak. 21 minuut nos tongando. Sero pa Juventus, sero pa Uruguay. Nos tin ke entrenador akinan ta bai wc bin bek pasobra e dia ku a kuminsá pèrta. Hubert Zeilon bo. Hubert Zeilon e wega ta pèrta en porke koe. Nino, bandera bai laire aki. Bandera bai laire, un pushamento chikito tras di lomba di Nino. Mira, tiro liber pa ekipo di Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Cuartico, Altamirano subiendo riba e banda derecha pa equipo di Uruguay ta bay cruza. E cruce ta bini di area grandi. Martes ta purba cop. Jurnik ta tira! Arbitro ta pita tiro liber. Tiro liber einan. Un entrada basta peligroso tambe di Macho einan. Tiro liber pa equipo di Uruguay. Einan bo mester ta contento cu e entrada di Macho toch no. Bo sa e no a conecta. Awor mi ta kere referee a fluit como bo ta bisa un gevaarlijk spel. Pero berdad ta cu e no a conecta cu e hungador awor. E ta dis pa e gevaarlijk spel mi ta kere e arbitro ta fluit na e momentonan aki. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Sero pa Uruguay, sero pa Juventus. Aki den stadion Antonio Trinidad. Esaki bo tin cu tene cuenta cu ne, Randy. Esaki ta riba su pia, esaki ta riba su pia y e hungador aki a hinca caba un tiro liber bunita asina aki caba. Paco esaki, bueno esaki e. E dos claranan. En principio el a dreché. E dos claranan. E tiru den barera, rechaso di e parti di defensa, e bala ta bon sali na banda, e ta bira sake di banda na fabor di Uruguay. Wak e luna bria ei, un shot pa mi riba e luna, shot pa mi riba e luna, wak e luna, djis aki rato e ta bira kòrá kòrá. E no ta bira kòrá, ta eclipse tin, e ta disparsé. E ta bira kòrá. No, pafó Bale, sa riba internet ku un di dianan ke segun mi ta tin un di dianan ta tin luna kura afó, pero awe ku yama un eclipse. E tiki tiki ta kuminsá disparsé. Bo no kòrda ti nos a ta, mi no kòrda hopi aña pasá ora mi ta ta bai SGB, nan a regel bus ku tur kos, nos a bai na. Esei tabata ta. Mi un ko solo. Sí, eclipse solar, esaki ta eclipse lunar. Sí. Pero, aha. Holandesnan ta bisa maanverduistering. Aha. Abo Anto awe ta blue moon, anto e blue moon ei ta bira kòrá aki rato. Mitad di dies e ta kuminsá. Blue moon? Sí, dor ku ta luna yen anto e ta hopi serka di mundu. Nan ta yama e blue moon? Anto nan ta bisa e ora ei ta blue moon. Awel ora Uruguay mester gana wèn. Blot, blot. Ah, blot. Ay no, bo a kuminsá dai. Bo a kere ta blue lugar ta blot. No, hasta tin blue moon tambe no. Tin blue moon tambe no. Atacando equipo di Juventus cu Koffie, Leonard Koffie ta purba na bay laga aki. E ta e ta trece tranquilidad, lagando e bala pa Ricky Jansen. Ricky poniendo e hungador Cabuya na careda. Riba e banda robes, Cabuya! E bala ta sali na banda na fabor di equipo di Uruguay y nos ta hungando 25 minuut nos ta yegando. Uruguay 0, Juventus tambe tin 0. Ora que bala filtra pa Nino, bon buta pa Dori. Riba banda drechi. Equipo di Uruguay ta toca hungando bala hopi riba banda drechi. Guy van der Vaart pa Nino. Nino poniendo Dori na careda. Peliger, peliger. Dori, Dori ta cruza. Drentando y e bala, e bala, e bala, e bala, e bala. E bala ta den gol! Multi! Multi posto Shiba! Bencho! Clara! Pampu. No bro, nan tur dos tin cabei bro hasi pero esei ta Pampu. Ah, esaki ta Pampu. Sí. Pampu ta hinke gol. Nadi! 26 minuut Uruguay ta bai ariba 1-0 riba ekipo di Juventus. Ku gol di Pampu Clara. E bale ta ta hopi na kareda hoy tene otro banda pa bo bai bisa ku ta offside. Mi no ta bisa ku no por ta asina pero esei ta miyon bista tin e mesun refri ku a hisa offside tanto bia kaba. Amen. E bala ta ser Kakabuya. E ta ña Koffie. Koffie poniendo e hungador Weyman na kareda. Weyman ta domina. Weyman. Weyman nan ta tumbe. Arbitro no ta pita. Uruguay ta sali di atake un bia mas. E bia aki buscando e hungador Clara. Bala sali. Sake di banda. E sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Perdi uno sero. E bala bek den tereno. Cabezazo di Nicolas. E ta resulta seca Miki. E ta kop. Buscando Nicolas. Bala ta sali na banda un bia mas. Sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Bala bek den tereno. Ora ku Weyman ta bringando e bala ku Nicolas, Nicolas ta hando e bala drentando kinan Kabuya, Kabuya, bandera bai laira, laga nos mira, sake di gol? Amos a. Si, sake di gol. Aparentemente ku si. Sake di gol. Altamirano hañando Dori riba e banda drechi. Dori poniendo e bala abou. E ta haya Timothy. Timothy ta perde e bala ku Kabuya. Kabuya. E ta buta Kabuya abou. Anto ta karchi ta bai kai pa Timothy tambe kinan. Karchi ta bai kai pa Timothy. Timothy a ranka su orea. Tras e bala nos ta mira e architecto Ricky Jansen. El architecto den tiro liber. Ta berdad goy Ryan? Ricky Jansen sigur sigur. E homber ke train hopi, el a hinka hopi tiro liber den su den su carera. Anto, ami ta bisa bo Ricky Jansen ta ei ainda, pasobra su tiro liber nan ta Ricky kayon. Jansen, tres homen den barera, pero e biaha aki e bala ta bai completamente desvia. Mi ta tin sigur di un cos si, su tiro liber nan ta kayon. Saque di gol pa ekipo di Uruguay. Uruguay delante 1-0, gol ka kai na di 26 minuut. Di parti di Jurne Clara. A score gol pa ekipo di Uruguay. Jurnet. Jurnet. Clara. Nicolas. Subiendo. Pase dilanti pa Nino. Nino ta dominá. E ta laga e bai pa un dje Claranan. Clara ta dal e bala dilanti kinan p'e otro un Clara ku ta kòp e bala dominá pa Guy van der Vaart saliendo kinan Wanga rementando e bala dilanti. Timothy ta kòp. Ora ku Teodoro a buskando e bala pero Mickey ta pasa riba Teodoro a kòp e bala promé entregando na Altamirano ku ta yando Dori riba e banda drechi. Dori tokando pa Mickey. Mickey Valenzuela tokando patras pa Timothy. Timothy ta buskando Fidanki. Fidanki ta den su banda te mando Danki ke bala tokando mas dilanti pa Clara. Clara den sirkulo sentral ta avansa. E ta kita un fei su kurpa. E tin ku laga e bala bai pa Dori. Dori ta kore, Dori ta kore pero e pase ta muchu duru tras di lomba di Dori. E ta sali na banda na fabor di ekipo di Juventus ku ta perdi unu sero. Randy bo tin smak awe hom. E wega a kuminsá haña smak. Sake di banda. Na favor di Juventus, bala bek den tereno, Teodora ta domina. Teodora, e ta kap lora pone pie bala riba su pie drechi, mei mei e ta haña Shey. Shey, Ignacio, avansando, e tin ku laga e bala bai, poniendo Koffie na kareda ku no por domina, bala ku ta sali na banda ta bira sake di banda. Teodora tambe tin un bijnaam no. Teodora bai ku mi selekshon U diesshete di Boneiru. Teodora nan ta yama Snoopy. Snoopy. Awor mi sa dikon no pero Snoopy su su bijnaam ta akinan na Rincon. Hunga den Real Rincon prome ku el a bin akinan sek ekipo di Juventus. E bala den teritorio defensivo dje ekipo di Uruguay. E ta yega serka Altamirano riba e banda drechi. E ta trese trankilidat. E ta hañando Dori riba e banda drechi. Dori tokando ku Guy van der Vaart. Tokando mas patras. Akinan pa Altamirano. Altamirano e ta hañando Timothy Richard. Richard kambiando e bala pa Fidanki. Fidanki entregando e bala na Miki. Bek pa Fidanki. Fidanki avansando riba un poko asina riba e banda robes e parti iskierda. E ta entrega e bala bek na e hungador Miki. Mei mei buskando Van der Vaart ku ta pèrdè e bala ku Mercera. Mercera ta entreg'é na Kabuya. Kabuya ta dal e den kurpa di Miki. E ta resultá serka Van der Vaart. Van der Vaart ta entregá e bala na Fidanki. Fidanki ta hañando Clara. Clara ku ta outor dje gol. E ta avansando den sirkulo sentral. E ta kap, e ta warda, e ta laga e bala bai bai pa Miki. Miki kambiando riba e banda drechi. Aki ta haña Altamirano. Altamirano ta subiendo. Altamirano tokando pa Clara. E otro un Clara ku e bala. Perdiendo e bala ku Wanga pero Altamirano ta pasa kita. Altamirano tokando dilanti pa Guy. Guy ta dominá. Guy tokando patras pa Miki. Miki ta bai mas patras pa Timothy. Timothy tin trankilidat. E tin sa kara e ta buskando un kompañé den sirkulo sentral. E pase ki bon pa Clara e ta resulta serka Fidanki. Fidanki. Fidanki ta kambi'é. Mas dilanti kinan Wanga ta kòp. E bala ta resulta serka Clara. Clara perdiendo e bala kinan ku Teodora. Teodora pero drentando e bala ta sali na banda na fabor di Uruguay ku ta gana unu sero. E oloshi a sigui kana tik tak tik tak. 31 di mei. Uno pa Uruguay, sero pa Juventus. Sa ki mi ta preta hoy? E referee mustra hoy bala pa Juventus, es un linesman. Pero door ku Juventus tur a reacciona, hasi mane kana bai, pasobra nan mira ku e bala ta pa Uruguay, nan a disidi pone numa pa pa Uruguay. Mas Juventus lo a reacciona hoy ku e bala, sa ku e bala, nan lo haña un cosa na fabor hoy. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. E ekipo di Juventus ta hopi honesto. Yes. No, pero refri tambe por ekiboká. Ta nos tur ta hende nos ta. Ricky pone na ordo riba tereno kinan. Ricky Jansen amo. Tras e bala nos tin Miki. Miki ta kla dos homber den barera. E bala krusa. Kortiku kita pa kabes pa Jansen. Tiro di skina. Kuater wega ku Juventus hunga rato sin ekip. Payo, kontra ken boso a hunga prome wega, ultimo wega? No, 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 prome kesei. Flamingo, no. Vitesse. Bala ta resulta cerca Miki. Miki e ta haña Clara. Clara ta cruza bou den area. Rechazo di parti di defensa resultando cerca Nicolas. Nicolas tocando cu Miki. Miki e ta domina. Miki, Miki, el peruano Miki ta entrega e bala na Ricky Jansen di Juventus. E pase di Teodora, rechaso di Jairo Emerenciano, e bala ta sali na banda, sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor di Uruguay. Dori dominando, e ta entreg'ele na Guy, Guy ta perde bala akinan, Koffie entregando awor na Teodora, Teodora ta bira bai laga Miki, Teodora ke tu bai ke bala, e ta kambi'é. Wijman. Sí, Randy, mi ta puntra hoy dikon e wega di Juventus kontra Vitesse. Ricky Jansen a sali hunga. E wega ta basta apertá. Foral den kuminsamentu nan semper Juventus a sali wanta e wega bon. Den momento ku Ricky segun mi haña kramp, algu a sosodé riba tereno, Ricky ta tin ku bandoná wega i nan bo ta mira ku mesora e presensia di hungador aki apesar di edat ku e tin, kon grandi e ta hunga eigenlijk pa e kon grandi e ta eigenlijk pa e ekipo di Juventus tòg apesar di edat ku e tin awor aki. E toke a bierne na banda kinan e hungador entregando e bala na Koffie. Teodora, Teodora mas dilanti buscando Kabuya, bala kita ora cu ta tin un pushamento corti kinan di Timothy riba e hungador Kabuya. Jowersel Yanga camiseta number 10 pa esunnan cu ta sigui nos riba nos pantaya di television. Tiro liber na fabor di Juventus, perdi uno sero. Ras de bala, Ricky Jansen. Ricky Jansen. Shete e Ronaldo di Juventus. Ricky, e ta toke bala pa Teodora. Teodora, su toke bek pa Ricky Jansen, e kapitan. E kapitan ta krusa e bala, kita akinan pa Nicolas, e bala ta resulta serka Miki. Miki ta dale dilanti pa Nino. Nino ta domina, e tin un hungador Martes riba dje, ta pone Guy na kareda. Guy ta kore, Shey ta kore, portero ta sali, portero ta saka e bala na banda, e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. E keeper era kero yong, hoben, segun mi mucha homber ki tin diesocho aña i reni pa ekipo di Juventus mi ta ña hopi bibu, hopi bibu. E ta rapido. Si, dos hungada kaba ke ta korta asina ekipo e defensa na momento ke e defensa di Juventus eigenlijk kaba ya tabata ta vensi. Bala bek den tereno serka Guy van der Vaart. Guy, Guy, tocando pa Miki, Miki lastrando e bala dilanti, bon den area grandi pa Nino cu ta purba sali meimei, dos hungador! Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay cu ta gana, uno sero, gol di Clara. Bon ta durf bisa ta kua wi. Pando ata kua wi. No pa bisa mi oma keda ketu. Pampu. Si, pampu. E bala cruza de area, cabezazo, peliger te y tiro na banda. Mira, tiro libre a saque di gol. Saque di gol. Martes. E ta laga e bala bai pa Koffie. Kortiku pa Jansen. Ricky Jansen hañando Teodora. Teodora ta laga pa Koffie poniendo Jansen na kareda. Jansen ta bai den atake. Ta kapa, e ta warda, e ta purba sali fo'i geta, sali fo'i un mas. Bai ku bopon sin sen ora ku e bala ta resulta serka Kabuya. E bala, e tiro, e tiro di Kabuya, e tiro di Kabuya. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala. E bala, e bala ta den gol! Multipost Toshiba! Tremendo hugada dje hungador Ricky Jansen saliendo for di dos tres hungador butando e bala bon pa Kabuya. Kabuya dje Weston Yanga ta drenta y e ta fusila Balochi pa asina empata e partido na cuarenta y cuanto minuut. 38 minuut di wega. E partido ta empatá. Ryan, bo tin ku bisa dje e gol aki? No, bunito un gata di Ricky Jansen. Makabi, makabi elogiá Ricky Jansen. Un rato promé anto e ta demostrá atrobe su kalidat ke tin ketu bai. Pitazo tiro liber pa ekipo di Juventus. Ora tin un pushamentu tras di lomba di Jowesley Yanga. No ta por nada Jowesley bisti camiseta number 10 awe. I Mercera. E ta entreg'é na Ricky, buskando Koffie. Koffie pa Ricky. Ricky ta sali for di un, nan ta tumba Koffie. Tiro liber! Tambe por ta peligroso. E ta peligroso, Renny. E ta peligroso. Kon peligroso ta Preparando un ta wòrdu kambio. determiná despues di e tiru. Uruguay preparando un kambio aki. Nan ta bai manda Burdugo den wega. Verdugo. Ai ai ai. Esteban Verdugo preparando pa drentando e partido. Tambe mi ke tawa. Teina. Como laga. Ah, ok, bon. Ricky Jansen ta tras e bala. Ricky Jansen barrera di 1, 2, 3, 4, 5 ambo forma pa ekipo di Uruguay. Ricky Jansen ku oportunidad pa haci partido 2 pa 1 pa Juventa. Ricky Jansen ta kla, Ricky ta bini, ta dale bala den barrera. Bala ta bai resulta cerca e hungador Weyman, e ta lag'el ekinan pa Wanga. Wanga ta push'el dilanti pero e ta perd'el ku Clara. E ta bolbe gan'é. Bala ku ta resulta cerca e hungador ku no por controla e bala atacando Nino. Nino ta dale den curpa di Shey. Shey ta keda ku e bala. E ta tok'el dilanti pa Martes. Martes. Martes entregando na Teodora. Bek pa Martes. Martes. Martes cambiando e bala akinan pa Koffie. Koffie ta riba e banda robes e ta bai cruza. E ta cruza bou den area. Rechazo ta bin di Fidanki. Bala ku ta bai resultá serka dje West, árbitro ta pita. E árbitro ta pita. Mi tampoco sa wor. Tiro libre en todo caso pa e ekipo di Uruguay. Ora ku tin un kambio ta bai tuma lugá den ekipo di Uruguay. Ken ta bai sali for dje partido? Guy van der Vaart. Guy van der Vaart ta bai bandoná e partido. Leshoná? No, mi no ta kere. Guy van der Vaart ta bandona e partido y ta drenta Esteban Verdugo. Kere esaki mas bien, ya mi no por bisa abo tampoco, pero mi no ta kere ta leccion si, mi ta kere mas bien na purba Guy den un posicion nobo, pasobra normalmente ta delantero. Guy Songa dos aña sigui pa e ekipo di SV Uruguay. Y e no e no a move malo den e parti bolante, el a move bon. Mi ta kere mas bien e cambio ta pa nan haña un hungador cu e tironan, cu e balanan cu ta filtra bin patras ey pa nan haña Verdugo pa castiga cu su tironan violento cu e tin. Exacto. Nicolas entregando e bala na Miki, el Valenzuela Miki, e ta lope dilanti den area grandi. Bala ku ta resulta einan koriendo un pushamentu, arbitro ta pita, no, arbitro no ta pita, sake di gol. Sake di gol na fabor di ekipo di Juventus, e partido ta empatá na unu. E partido ta empatá na unu i Oloshi ta kana. 41 minüt nos tungando. Sake di banda. Bala dal un. Bala dal un gai chikit tumba den cosa. Oh, ta kiko esaki? Mester haña atenshon mesora. Nos mira. Hendenan di Rode Kruis ta ei. Pero p'esei e muchanan ora bo bin futbòl bo tin sinta wak weki bala. No, mi mes spanta hoy hom. Ryan, normal, p'esei ta bon. Ami wak e kopa, so mas sigui bala, wak e bala dale hom trai kabes. E ta bon si, e mucha lan ta bon si, ke mente ku a toka ei. E mucha rinkonnan aki ta kome hopi funchi ku. Si, pla! Saludo pa Payo. Wow, normalmente bo konosé mi misari, pero tin sierto komi bo ari no. Esei si mi por ari wey. Esei ta ko, ora bo bin weki bala, e muchanan mester sinta wak weki bala, pasobra bo no sa ki ora e bala ta bin. Ta spera tur kos ta bon ke mucha. E partido ta kontinuá. Bala! Bueno ta swing den bashí. Aki nan saliendo ke bala. Joe West ta perde bala ku Miki. Drentando Mercer aki nan. Berdugo ta keda ke bala. Berdugo ta kap kita un. E ta purba kita di tres. E ta entreg'el na Miki. Miki ta bai tira di distansha! Wow! E portero ta para un tiki pafó awor ei. Esei ta e hungada Ku awor si Juventus ta serando mi ta kere esei ta e mihó hungado ku bo tin hale bala filtra e bala patras manera bo mester bisa awor ei i purba e tironan di distansia. Bala largo dilanti kinan e hungador Weyman tokando meimei tereno pa Koffie e ta pone Weyman bek na kareda Weyman ta bai riba e banda drechi pa Juventus e ta kap pero Nicolas ta pasa kita e bala. E ta entreg'é na su poder portero Balouchi. Balouchi e ta haña e hungador Fidanki mas dilanti. Su pase ta bai sali na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Juventus empatá na uno. 43 minuut anto ta bai tin un minuut extra adishonal. Bala ta bek den tereno. E ta resulta cerca Timothy. E ta perde bala kinan. Timothy ta keda ke bala. Arbitro no ta pita. E rechazo ta bini. Saque di banda na favor di ekipo di Uruguay. Hungador di Juventus. Ta en asistencia di Benaldo Bernabela. Corre Benaldo! Un shot pa mi riba e luna pa mi. Un shot pa mi riba e luna. Wak e luna brille. Wak e luna y mientras tanto nan ta atendiendo cu e hungador di Juventus, hendenan ta bay, nos ta laga hendenan studia e luna un rato. Djis ki rato e luna ta cuminsa bira scur. Curtly Winklaar ta contradeci Rennicky. Rennicky ta E luna bira hopi mas tantu kla ke ta ta wendo. Mi ta kere mi ta duna Curtly rason tambe si. No, mi di djis ki rato e luna ta cuminsa bira scur. Ah, djis ki rato. Si, djis ki rato e ta bira scur. Ba manda mitar di dies en punto, bo ta cuminsa mira un un pik scur asina. Luna mi por tap'é con dede, solo no. Eh. Wak e luna bria riba nos pantaya aki. Kisas nos ta bai ku un live streaming ki rato tambe dje luna. Ora, ora Sharit yega kas e ta pone live streaming di luna. Bos i Boneiru por disfruta di dje ora. Tur. Bala kabesa akinan pa e hungador Teodora. E ta brinkando e bala ku Clara, e ta keda ku e bala. E di ku laga e bala bai, e ta lora sali for di Miki. E ta purba sali for di Altamirino, pero Altamarino, Altamirano ta gana e bala, entregando na Clara. Atakando ekipo di Uruguay. Purbando na bai, ta tumba e hungador Clara, ta bira tiro liber. Karchi ta bai kai tambe pa Martes. Karchi ta kai pa Martes na di 44 minuut, 45 minuut. 45 minuut. Karchi el ta kai pa e hungador Clifford Martes. Rai, você que gosta de cabuia aqui, você mira cabuia aqui. Vai um shot, um shot para riba cabuia, um shot para riba cabuia. Sim, um shot riba cabuia. Sim. Você, você sabe que me gosta de cabuia aqui? Não, su smile não. Cabuia aqui, me te querer ku ela cansa sin da banki. E tiro! No pasó nada. Cabuya a cansa sinta banca, el a busca un team caminda E ponga bala. E ponga bala. Anto e ta demostra, awe nochi el a demostra tambe ke punga gol. Exacto. Mucho homber a mira hunga den gol tambe, wa. Cabuya ta yuda, tur caminda ta yuda su curpa un tiki. Si. E pase largo, pitazo final. Final di e prome tempo. Camina nos ta bai sosega. Nos ta bai sosega awor aki empatá na uno. Uno pa Juventus, uno pa Uruguay. Nos ta wak asina aki ku nos por haña un entrevista. Um, Nos ta bai ku un entrevista kòrtiku akinan ku mi amigu Hubert Zeil. Hubert ta mi brother tambe, mi mag drecha su krag p'e nèchi asina aki. Pasobra ta na rònt mundu bo ta pasa aki Hubert. Hubert un saludo. Bo ekipo awenochi di Juventus empatando unu unu kontra ekipo di Uruguay tin na half time. Kon esaki ta sinti? Bon, na prome lugar, bon nochi. Mi ta kere tòg mirando ku e kampeonato aki ta dirigí na señor Alivio Gulu, di nos parti di gobièrnu nos sumamente kontento ku awe nos por a anotá nos prome gol. Di otro un banda nos ta ora pa awe nochi mirando ku nos ta den e momentonan aki nos no tin niun punto wak si sikiera awe nochi nos lo por saka un empate. I pero si respetando e ekipo di Uruguay ku na e momentonan ki ta para mi no ekiboká nan ta di sinku lugá. Exacto. Hubert, bo tambe ta ta milita segun mi te ku aña pasá ainda den SV Uruguay komo asistent. Si mi no tin erá, ami mes a yegi hunga bou di Hubert Zeil den vários ekipo. Pero abo korigí mi, esaki ta promé bia ku abo ta funshoná komo direktor tékniko ègt direktmente ku abo mes ta su responsabel pa ekipo òf esaki a yegi sosodé mas bia? No, ta nèt di tres bia ku mi ta fungi komo head coach, dos bia komo Juventus mi a fungi komo head coach, esun tabata disidí i traha team i pero teniendo en cuenta mi gusta traha ku staff, mi gusta un opinion modo ku mi ta hasi kos mi so ta p'esei bo tin un staf. Exacto. Bon, Zair, naturalmente manera bo mester bisa bo ta buscando tin ainda bo number di cas. Ke number di cas ta na caminda of no? Ki nos por spera di Juventus pa ki campeonato aki? Enton mas bien atrobe pa ku futuro. Bon, na primer lugar nos kera, na primer lugar nos kera tene e ekipo na mira mirando ku Juventus ta perde su primer wega y hopi hende kere ku e team lo bai kibra, pero di otro banda nos a nos a busca un par di hungador den pura ku modo ku nos por lo completa diesdos modo ku nos por sigui participa den campeonato. Mi ta kere desea bo tur clase di exito. Bo ultimo palabranan ki nos por sigui spera di Hubert Zeil mes pa e temporada ku ta bin aki? Bon, na e momentonan ki mi ta head coach na e ekipo di Juventus, mirando ku Alabes tambe mi ta partisipá den un kurso i pa bo pa mi por terminá e kurso tòg mi ta kere mi mester ta mará na un ekipo moda ku mi por prepará mi mes moda ku mi por hal e diploma na final. Ok bon mi ta yama un danki un danki éksito pa ku Juventus éksito tambe pa ku bo kurso ku tur kos bai bo bon. Esaki tabata ta nos entrevista awe ku e head coach di SV Juventus Hubert Zeil Pikeri. Nos ta ei bèk un disa aki despues di nos komersialnan. Te next time. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo banco amigo Con alianza den finanzas Junto nos ta y celebra Gozo nos tey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confianza, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den! Telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Bon, un bon nochi, bon nochi. Mi ta aki na avenochi ku presidente di Federashon di Futbòl, Luti Balentin. Luti, bon bini den nos programa avenochi. Kon ta? Rai, bon nochi. Bon. Kla. Luti, mi ta mira akinan ku abo ta huntu ku dos señor akinan, bastante nèchi uniformá na e uniform di Concacaf. Kiko esaki ta nifiká ora nos ta mira esaki, e personanan aki? Abo por splika nos kiko e, ken e personanan ta? Anto ki bou di ki pechi tarea nan ta kinan na Boneiru? Sí, laat mi kuminsá ku mi amigu Howard, e ta traha pa Concacaf. Anto nos tin Arton ku ta presidente di Federashon di Futbòl di Bahamas. Nan ta kinan den kuadro, nan a bin duna nos un kurso di. government, ke men di pa nos direktiva, ke men di pa upgrade nos direktiva, anto pa nos komprondé mas bon ora kon nos tin ku bai dirigí futbòl den kaminda bon. Ok, nos ta papiando kinan ora e direktiva, ora nos ta papiando nan tekennan pa sostené ora e direktiva di federashon di futbòl? Sí, esei pa federashon di futbòl. Anto otro siman tambe lo tin un un persona di Hulanda, Joost, ku esei ta bin duna ekiponan tambe e mesun den e mesun kuadro aki pa e direktivonan di ekiponan. Ok, bon. Si nos por English? English, yes. Ok, hi, sir Howard is the name? Howard McIntosh. Hi, Howard McIntosh. Nice to meet you, Howard. My name is Ryan. Luti explained a little bit to us that you guys are here to give your support to the board of Federacion di Futbol Boneriano. How has this been, how has this experience been for you guys until now? Let me say good evening first to you, and thank you for having us. Always great to be somewhere where football is being played, especially after the pandemic. And we have been welcomed in Bonaire by the Executive Council. Here we were here for 2 days to conduct a workshop with the board. It has gone very well, and my colleague and I spent the last 2 days working with the board on different matters, leadership and governance, looking at their administration, looking at their strategic plan, and we must say that we're very pleased with how the 2 days have gone. Okay. For the next person, sorry, your name was again? Anton. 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 You guys, like Howard already explained a little bit of it, but coming into this, you guys come from a different, I heard you're from Bahamas. How does Bahamas football relate to Bonaire football? What are the differences? Did you guys see anything different that you want to copy paste from here to Bahamas? Or do you say, you know what, it's best to copy paste from Bahamas to here? No, well, I tell you what, one thing I would like to take back and paste to Bahamas is the unity among the administration of the Bonaire Football Federation. I think you have a great president. He's got an excellent team, and the cooperation among the teams seems is something that I would like to see emulated not only in my country but throughout the CONCACAF region. They are a united board, they have single mind and purpose, and they work very well together from my observations in the last day and a half. Yeah. Yes, awesome. You guys, when you guys leaving? We leave tomorrow, You unfortunately. leave tomorrow. What is the best experience that you take away from our island? Let's say football. But what about Bonaire? Well, unfortunately, we have been here. We got in on I got in on Friday. Unfortunately, he was delayed in getting in. He got in a day later. So we haven't had a whole lot of time to experience the culture of Bonaire, but President has driven us around, has driven me around, and from what I, you know, I like the, I like what I see. The people are very friendly. I was at the match on Friday night, and the passion that I saw among the fans here is something that is unmatched anywhere that I've seen in recent times. But particularly among the female patrons, I was really, really impressed with the passion of the female. They make their voice clearly heard. Absolutely, absolutely. No, I think for me, I when sometimes when you hear Bonaire and given Bonaire's size, you have certain perceptions. And coming here and spending these couple of days, one, we're very impressed with the level of facilities that exist, football facilities. And I think the government, and we had an opportunity to meet with the Commissioner of Sport today. And he and the government need to be complimented for what they've done in supporting football. And of course, now the challenge, the charge is to the federation to use these facilities to continue to promote and develop the game. So we're leaving here very happy with the level of facilities. We know they want more, and we know they want to get a national stadium so that they can host their games here. We will try to do whatever we can to support that effort. So we're leaving here understanding that mission and carrying on that Say mission. your name again one more time in the camera. Howard McIntosh, head of One CONCACAF. We're gonna keep Howard McIntosh to his word. And how many? And by next week or by next month, by next year, from CONCACAF, we will make sure that we're gonna work. I think it's deserved. Why our fans football is what lives here. I, don't, I'm not saying that it's not live that it, that it doesn't live somewhere else in other uh, um, islands around in CONCACAF. Sure, sure. But here it's something special. No, we understand, and and as as Anton mentioned, the passion mm. that we've seen. You know, it's just great to see the family and the community enjoying the game. That's what that's what the sport is about, and that's what we love to see. Okay. So our support is guaranteed. How much is your, the question? Your, your name is recorded, so you'll be held to this. Now, I want to thank you guys for your time and no. the opportunity to to, to no, make acquaintance you. with you guys. Thank you. And, uh, we cannot mm -hmm. in football. We cannot no, survive without the media. Yes. So we yes. thank you again. Okay. Okay. Thank you very much, and uh, till next time. All thank right, you. Good. Thank you. Bon. Mm -hmm. Bon. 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 Thank you. Bon. Bon. Ok. Ok, nos ta nos ta bek aki den stadion Antonio Trinidad despues di un entrevista intenso ku Ryan Marta a hasi ke bishitantenan di Concacaf ku tabata na Boneiru pa duna un klinika na e parti di e direktiva di FFB, dirigentenan di FFB pa asina pa mas progreso den nos futbol aki na Boneiru. Sigur sigur. Tur kos ta kla, dos ekiponan ya ta riba tereno. Wardando pitaso di Josepa. Josepa. Nos mira. Pitaso ta bin e partido di dos parti ta ranka sali na e momentonan aki. Ora ku e partido ta empatá na uno, nos ta bek aki den stadion Tony Trinidad pa trese e narashon ku ta Zona ta den bo kurason. Bala ta den teritorio di ekipo di Juventus. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Sí, Ryan, tremendo entrevista ku bo hasi hoy, ruman, bo ingles ta tremendo. Ami a durf mes nanki. Ami no a durf mes nanki pa bo mesa no. Pende nan bai Facebook no. Bo de? Ey, nan ta traha clip di bo ora. Sí, bo como de? Dame ta how you feeling ku kiko ku ku nan. Bo mesa na aeropuerto so mi ta papia ingles. Algo ku mi no a bisa e meneer di Bahama bo e ta presidente di futbol awor el bisa di Bahamas. Mi ta kòrda mi a bai ku selekshon U17. Nos a bai na Bradenton USA. Ora nos a kabi gama baha, ora nos a kabi gana Bahamas ami ta ta team manager di Selekshon di Boneiru, e team manager di Bahamas a bin, e di ku mi, bin, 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 bin. El a pone mi sinta, e di ku mi, Who is Bonaire? E di ku mi, na mesun kos mi a bolbe tende nan bisa hoy. Ora nan tende e nòmber Boneiru, anto ku nan ta bisa 20 mil hende, nan ta drenta den un persepshon den nan mente ku e team aki nos ta bin, nos ta hunga, nos ta gana. Ora nos a kabi gané, E hòmber keda, e hòmber a sinti ku mi di ku mi, Kiko bosan sekreto ta? Kon bosnan di 20 mil hende por gana nos di Bahamas ku tin 500 mil hende? Pero mi ta spera awor aki ku lokual ku nan mes ta bin aki nan eksperensiá e futbòl pa nan por komprondé eigenlik bo sa ku futbòl ta lokual ku ta biba meimei nos aki nan. E ta biba riba Facebook. Bo mes ta traha ful un bo tin ful un karera awor riba Facebook ta bai pa bo tipo di futbòl. Danki na Ni komo politico mi bo ta popular asina. Da mi da mi yo usa laga mi ka si, mas ora mi bibi ta papia komi se papia. Tiro liber pa Uruguay, Verdugo ta dale bala den parti di defensa. E Verdugo mes me medio un do ta purba mandando manera un sheu, un do bay kuma pan si sen. Ora ke bala ta resulta tiro ta bin di Balouchi. Balouchi ka drenta e partido pa ekipo di Uruguay na lugar di Timothy sigur na cambio di Timothy lo ta pa motibu ku Timothy tin un karchi el. Exacto. Anto nan ta cambie pa manda un ado fresku fresku. Balouchi den wega. Awor tin dos Balouchi den wega, un den gol, un den defensa. Sin tambe un cambio mas ku ta Juan. Juan Mendoza. Juan Mendoza drenta na lugar di Pedro Dori. Dal Nino ke bala den su pecho. Bala ta resulta cerca Shey. Ki rechasa pa Wanga. Miki ta domina pa Uruguay. Miki, Miki avanzando. E ta den cuartico buscando Clara. Clara. Ora cu. Un shot riba e na na kita. Pero lokual ku Ricky hasi ta pudi ki preta boy. E kos e Ricky mi ke mi ke Ricky Ricky mira mi hasi goi un biawa. Tabata mi yega hasi goi? Scarchi el pa Uruguay. Pa Miki. Pa Miki. E kos ku e kos ku Ricky hasi mi tambe yega hasi el den stadion di Playa un bia. Ta kontra ke nos un e dia ei. Segun mi kontra Juventus. Bo tin kuminsá na splika nos den kua ekipo bo tabata ta. De ariba Peru lo. Ah, de ariba Peru. Pasobra bo tambe tin varios ekipo. De ariba Peru kontra, pa kolmo ta kontra Juventus mes. Ahí sta sapato benta hon. Si, si, mi ta kòrda ku mi hungadó aki, e guy Frans, hungadó Frans, Revien Franson. Ah, Revien. Revien Franson. Comete un foul contra mi, ma cai bom, ma kita mi sapato gewoon. Why? Bo ta táctica, bo poder Pero ya no, pero mi ta kere Ricky lo haña un sla Sí, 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 na sí, su pia. Pero e forma cómico que el a kita sapato benta, No. pone mi corda. Hopi bia ora nos ta wak e bo no ta bisa ku el a haña un sla duro, no ta un skòp. Pero laatste mi ta mester hunga bo futbòl, e nòpinan ku tin bòi di e koño, ora e raska riba bo planta i pia einan no rende. E kos e ta hasi un doló mi ta bisa bo. Hendenan no ta komprondé si bo no ta hunga futbòl. E koe ta manera un parto di aña yu mi ta bisa bo. Si, wak bo. Wak e luni pa mi, wak e luni pa mi. Un bia ke ta kuminsa bira pretu. Un bia ke ta kuminsa bira pretu. Wak e luna, wak e luna. Wak e luna pende, wak e na mira e luna. Mitad di dies en punto bo ta kuminsa mira e prome scrap di e e parti luna ta kuminsa bira pretu. Saludo pa Stephen. E partido ta continua, tiro liber na favor di Juventus. Empata na uno, bala cambia. Nan ta buta e bala abou, Juventus a bay den atake. E pase filtra buscando Cabuya pero kita pa Altamirano. Altamirano ta dal e bala dilanti pa Nino. Nino, Nino ta lope mas dilanti pero kinan Martes, Clifford Martes ta gana e bala. E ta lope un tiki dilanti buscando e hungador Teodora. Bala cu ta bounce yega cerca Wanga. Wanga ta sali cune riba e banda robes, subiendo, atacando. Ora cu Verdugo ta saca e bala na banda, e ta bira saque di banda na fabor di Juventus. Uno pa Juventus, uno pa Uruguay, ato e minuutnan ta cana. E minuutnan ta cana, laga nos mira, minuutnan ta cana yega cinco pa seis minuut, casi seis minuut nos ta hungando den di dos tempo, cu ta mas o menos 50 minuut di wega, yegando 51 minuut di wega. Saliendo kinan e hungador Shane, e bala ta resulta cerca. E bala ta resulta cerca e hungadornan Clara. Clara perdiendo e bala kinan cu Koffie, nan ta tumba Koffie. Nan ta tumbando Koffie. Pase buscando Jansen. Jansen. Bala ta sali na banda na favor di ekipo di Uruguay. Bala domina pa Nicolas. Nicolas ta avansa. E tin ku laga e bala bai. Ta filtr'é bon pa Nino. Nino ta haña Clara. Clara ta kita bai riba su pia robes, e ta cruza, kita di cabes kinan pa Wanga, e ta resulta cerca Wanga mes, Wanga ta domina, Wanga saliendo, e ta bai dale largo, e ta dale largo dilanti buscando Cabuya, Cabuya cabezazo di Fidanki, domina pa Ricky Jansen, Ricky purbando meimei, ta bai laga Mike, bala ta dal den man di Mike ta bira handsbal na fabor. Mercera, e ta entreg'el na Emerenciana. Emerenciana, e ta na Teodora, bek pa Mercera. Mercera cambiando e bala kinan pa Weyman. Weyman ta buta e bala abou pero domina pa Clara. Saliendo Uruguay di atake, poniendo Clara na careda. Poniendo Clara. Clara tin cu bay laga Shey. E no por laga bay Shey. Shey ta drenta hincapia, Clara ta keda cu e bala. Clara ta kap warda buscando un harpa p'e harpa. E ta cruza! E bala ta cruza. Hungador Mendoza no por domina. E ta resulta cerca Nino. Nino ta cruza den area. Kita akinan pa e hungador Weyman. E ta resulta cerca Jansen. Arbitro ta pita. E ta para e wega mirando un tiro liber cu ta bay resulta na fabor di ekipo di Uruguay. Juventus en busca di e gol Tras e bala. Jugador Nicolas a tira. Nicolas? Un tiro di Nicolas. Pero na banda, saque di gol pa Juventus. Awor que Juventus ta mandando Juventus ta mandando direccion Molina nan di biento direccion nort y equipo di Uruguay ta manda naturalmente direccion zuid. Bala mata con pecho. Ora cu Mercera ta purba na domina. Berdugo ta gana e bala. E ta lag'e pa Clara. Clara, su pase mucho largo buscando e otro un Clara. Saque di gol. Arbitro ta yama Jansen pa papia ku Jansen ku Mendoza. Bala ta resulta seca Verdugo ta lage pa Clara oportunidad de tiro di Clara na banda. Un saludo pa Dami. Dami, un beki mi ta bin entrevista bo, tende? Abri bo boca papia cu mi ta bin entrevista bo un beki. Yen cu a entrevista bo over di locual cu a pasa prome cu wega aki? Den bo posicion nobo. Bala ta bai den tereno. E ta resulta cerca. Cabuya den atake pa Guveta. Cabuya ta bai den atake. Balto. Balouchi, Balouchi, Balouchi. Ora cu tin un pushamento di Balouchi. Tiro liber. Rai, bo sa no tin ora no, mi ke no sigo busca un par di mic mas buta bandi e e e. E koe ta mas peligroso mi. Pasobra tende ta bisa mi kaba ti mi anda tende banki nan ta papia serka ku nan ku nan mester papia. No, pero por ta e mic nan ta pone hende nan sera nan boka pa nan sali. Bo comprende? Pasobra awor nos a bai pa nos tende Mi no ta coach. kere ke esei ta bai yuda. Nos Mi nos no a ta bai kere ke esei ta bai No, yuda. mi a bai pa mi skucha kiko e coach ta ta papia, coach a si No, Cera mi su boca na mi ta mitad. mi ta kere si bo pone mic den nan nos ta bai tende mas cosnan cu nos eigenlijk no Tiro! mester tende. Alto, largo y leu. E partido ta empata na uno y Oloshi a sigui cana. 56 minuut anto luna ta blanco blanco. Rondo rondo. Bala acerca un jugador Clara. Dale pa Mendoza. Mendoza mas pa atrás. Bala buscando Miki. Ora ku nan ta pusha Verdugo. Arbitro ta pita na favor di Verdugo. Tiro liber na favor di Uruguay. Awe Uruguay ta sinti falta di un jugador Nar. Nar den wega. Nos chea ku Raya. Raya dikon Nar un ta e wega? Karchi tin awa? No, no, no tin karchi. Bala ta cerca Altamirano. Altamirano. Ta perde bala ku Teodoro. Rechazo ta bini Wanga. Pero nan ta poniendo Cabuya na careda. Fidanki ta domina e bala, pero Cabuya ta riba dje. Cabuya ta butele bou. E bala ta den wega ketu bai. Domina pa Martes. Entregando na Cabuya. Cabuya ta kap warda. Cabuya ta bute bala pa Martes. Martes. Kita kinan pa Miki. Miki ta dale dilanti. Bon pase buta pa Clara. Clara, Cabuya. Cabuya ku Clara ta rementa e bala den otro su pia. E bala ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Uruguay. Rai, bo tin ku bisa? Di kiko esei ta? Bon, un trao di nar. Ama kontestá bo, no, e no tin karchi. E no tin karchi. Bala largo dilanti. Nino. E ta resulta serka Jansen. Meimei 2 1 a 2. E ta entrega na Martes. E ta entreg'é dilanti na Kabuya. Kabuya. Kabuya tin ku laga e bala bai. E ta entreg'é na Martes. Clifford Martes. Bringando e bala kinan ku Balouchi. Balouchi. Bala ta resulta den parti defensivo serka Altamirano ku ta kambia riba e banda drechi pa Clara. Clara. Clara ta purba ta bai laga Wanga. Wanga ta pusha Clara. Clara ke tu bai ke bala. E ta kita bai laga Wanga. E ta mand'é bai ku Bopan sin sèn. Ora ke base largu dilanti poniendo otro Clara na kareda. Oportunidat pa Uruguay. E portero ta sali trese salbashon. Dominá pa Clara. Clara ta pèrdè bala ku Ricky Jansen. Awor Ricky ta bai mustra su kapasidat. Ricky ta bai meimei dos hungador. Nan ta tumb'é. Arbitro ta pita. Tiro liber pa ekipo di Juventus. Eh, Juventus ta hungando bon futbol awe, Ryan. Sigur, sigur. No, sigur, sigur. Un Juventus ka sali ku su komplikashonnan durante kampeonato. Juventus ta hungando bon futbol. Nan ta bon pará riba tereno. Nan tin un portero ku ta hasi su esfuerso, ta hasiendo bon trabou den gol. Sigur, sigur. I Uruguay tin ku tene kuenta. Uruguay tin ku tene kuenta e ekipo di Juventus nan ku no ta entregando, Ryan. Exacto. Ryan, bo no ta sinti falta di nar den wega aki? Ami ta kere si bo tin kualke ekipo ku si bo tin un nara sin ekipo un eigenlijk semper bo ta bai sinti su falta riba tereno. Atakando Juventus un bia mas ku Ricky Jansen riba liña banda e banda robes. E ta bringa e bala meimei tres un a dos tres un a dos webu bai un a eh. Por poko Juventus ta en oportunidat. E bala ta sega Clara. Awor e ritmo ta pa Uruguay. Uruguay ta Clara den atake. Clara ta bai. Clara! Nan ta par'é. E bala ta resulta serka Nino ku ta tira. Ta dal un otro bala basha abou. Tiru! Na banda! E hungadó di Juventus durmi abou aki. Shai, Emerenciana. Emerenciana a bor trou e bala den su parti privá. E ta tin un den promé mitar kaba. Sí. Mi tin. Experiencia un parado un rato sin equipo, sin equipo por tratacion medico pa equipo di Juventus. Seca Jairo Emerenciano. Nos ta mira equipo toch ta basta. Bai bin bin. Ambos equipo dunando un tremendo bataya awenochi. Pega ketu bai uno uno. E cambio ta bai tuma lugar den ekipo di Juventus. Koffie ta sali fe dje wega. Café. Café ta sali, un dje architectonan ta sali fe den wega. Uh, Koffie, kon e partido ke a desaroyá pa bo? E ta hopi cansá, e no por bisa nada. Lenga lenga Koffie a sali fe den wega. Bala ta resulta seca Mercera. Mercera, saque di banda na favor di Juventus. E hungador que drenta na lugar di Cafeta. Gamaliel, Gamaliel, check pa mi. Gamaliel. Of of ta ke ta hunga. Check pa mi riba lista di cambio di Juventus. Kamera aki. Gamaliel, Trouwloon. No, mi sa si bunite. Trouwloon. Number 2 no, te. Number. Ami wak. Mek mi te wak su number. No, mi sa ku te. Sei te kos. Mucho hombre ki mi wak ki number tin pa mi. So, mi sa wak leo asini. E bala mas dilanti. Koriendo nan. Emerenciana ta yega prome. Ta tokele mei mei pa Shey. Shey. E ta entregele mas na banda bek pa Emerenciana. Emerenciana ta duna Trouwloon. Trouwloon. Avansando. E pase. Ta yega mei mei. E hungador no por domina. Teodoro no por domina e bala pero Mercera si ta sali ku e bala. E ta dale den kurpa dje defensa domina pa Miki. Miki ta entregele bek. E hungador Altamirano ku ta dale pase largu dilanti kabesa akinan pa e hungador Wanga. Mi sa un bon parada bon parada hoy di Wanga. Pasobra awor ei e defensa ta keda pará na un liña. Nèt Pampu ta tanda na kareda atrobe. Nos ta hungando 64 minuut di wega. Bandera bai laira, dos hungador na suela. Mendoza na suela, te otro hungador ta. Reni, bien aquí nan. Reni, Reni. Bien aquí nan. Mi stem no tra, tin tiro libre aquí. Pone atención aquí nan. Tiro libre na favor di equipo di Uruguay. Bala cruza duro den barrera. Tiro di esquina. Tiro di esquina. A ver, Ryan Marta su stem ta groggy groggy. Bala cruza den area e ta pasa bay sali na otro un banda di liña e ta bira saque di gol na fabor di Juventus cu ta empata na e momentonan aki. Un trami di come stem ta groggy. No, Ryan ora cu tin Copa Lito, ora tin Copa Lito na Ryan ta keda grita e muchanan canti liña. Segun mi e ta famia di Nafnan ki Ryan ta. Pero ami no ta ni coach. Kiko kens bo ta bay? Fanatico mi ta awe. Fanátiko, ah, bo a grita komo fanátiko, no komo coach. Komo fanátiko. Anto mi yu di diesdos aña hungando den U-diesinke i ke úniko gol di partido awe nochi. Esei bo ta ke bisa? Sí, mi ta ke bisa. Awel, bo, nos tin bai na, eh, Sharit, nos tin bai un chans bai filma e weganan di Copa Lito. Ok, keda pendiente pa esei. Nos ta bai wak ku nos por paso. Dos aña hungando banda di muchanan di diestres, dieskuater ku diesinku aña. Esun di mas chikitu i esun di mas hoben riba vèlt awe. Awe nos tin Verdugo ta tras e bala pa e tiro liber aki. Esteban Verdugo ta cruza e bala den area. Portero ta saca man, saca e bala na liña ta bira tiro di skina na fabor di Uruguay. Tiro di skina cu nos ta mira Verdugo ta laga Miki bay cobre tiro di skina aki. Y sigur Verdugo ta bay keda concentra mas den parti Dje medio luna wak e bala ta bin resulta riba su pinan. Den kalker rebote, Esteban pon e bala inan, tene kidou ku Esteban. Ai ke tin un tiru no. Kayon! Saludo pa Obi Razo. E bala kabesa pa Mendoza, portero tin e bala den su poder. Y e ta bai Pere, no, e ta lastrele abou. Saliendo e hungador entregando na Cabuya di taconcito. E ta entregele dilanti pa Teodora, Teodora ta dale mucho duro pa Cabuya. Unda Ricky Jansen ta? Ah, Ricky Jansen den e parti defensivo. Altamirano, e ta bira bai riba e banda drechi, su pase dilanti pa Mendoza, Juan Mendoza, e ta entreg'el na Miki, Miki taña Berdugo, Berdugo ta kap warda den sirkulo sentral, entregando e bek na Mendoza, pero saliendo kinan, e hungador Wanga ta revent'é dilanti, kaminda Balouchi, Balouchi ta bringando e bala ku Jansen, Balouchi ta keda ku e bala, Ora ku hinkando pia nan ta Teodora Balouchi bek ke bala, Balouchi tin ku laga e bala bai, e ta kap e ta warda, e tin ku buska un hungador, e ta dale e brek den den brek, bala ta resulta serka Esteban, Esteban ta dale largu, muchu largu pa e hungador Clara kore, bala ta bai resulta sake di gol na fabor dje ekipo di Juventus. Partido ta empata na uno, nos ta hungando. 68 minuut. Un bes aki e wega e rabu ta riba e rabu ta bou. Djis aki e rabu ta riba e rabu ta bou ora ku Uruguay ta prepara un kambio. Ora bisa homber ki su nomber Reni. Mi ta laga bo bis'el. Don Dongia. Yes. No niet, no? Jesse. Jesse. Si. Jesse. Ok. Jesse Dongo. Tiro liber pa ekipo di Juventus. Bala ta cerca Martes. Martes, wow! Ay, ay, ay! Eitje leggen. Nicolas Tanja, eitje leggen. Tiro liber. Jesse ta bai drenta e partido na lugar di Fidanki. Fidanki ta yama Danki pa duna Jesse chance di drenta e partido. Cruce di Martes! Domina pa Ricky Jansen, tiro di Ricky, portero ta traka e bala, oportunidad ta ketu bai alto! Esaki nos ta yama un den plachi, Renny. E e bala ta mas dificil pa score fo'i gol cu score riba gol asini. Ekipo tra bon ke ekipo tra bon ke bala di Ricky Jansen. Pero e tiro ka bini na na si. Pero bo sa ki mi ta haña preta, bo ta saca un ultimo homber for di den wega riba un cambio. Esun ta drentando ainda, ya referee ta wega cuminsa caba. Rechazo di Emerenciano, e bala ta dal resulta cerca Clara. Clara ta swing den bashi, Martes ta remente dilanti. Saliendo na careda, Cabuya ta na suela, Ricky Jansen buscando e bala, pero e bala ta back. Cabeza di parte di defensa cay cerca Martes cu tiro! He? No pasó nada, to Cabuya ta na suela. Cabuya tin kramp aki nan. Ray, bo sa? E hungador Clifford Martes ki manera e homber ki tin manera un pulmon basta grandi pasobra e homber ke a sali hunga den defensa. Clifford Martes awor aki ta mi tin rato ta mir'é den parti bolante te ta manera recomenda dirigi e wega den bolante pa ekipo di Juventus. Exacto, esakinan tambe ta meskos ku Kabuya Renny ta hungadornan di bala nan ta. Nan ta tonga tur tin mi ta kere e oportunidat no a presenta ku nan por a hunga ku un ekipo Mas bia den e forma ei, anto bo ta mira ora ei ku awor aki nan ta haña oportunidat pa hunga i nan ta haña oportunidat pa bria mesora tambe. Korekto. Por tanto bai tin kambio. Por tanto bai tin un kambio pa Kabuya aki. Spera ku Kabuya por sigui den wega. Partido ta ketu bai empatá na un ora ku di un sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Bala saká largu dilanti kinan ta resultá serka e hungador Jesse Takop. Kita kinan pa Wanga. Dominá pa Esteban. E ta lopi un tiki dilanti poniendo Clara na kareda riba e banda drechi. Clara ta bai den atake. Dintro es hungador riba dje ta purba na bai. Ora ku nan ta den hinka pia saka e bala manda tiru di skina na fabor di ekipo di Uruguay ku ta bai buska e di dos gol na e momentunan aki. 72 minuut nos tungando di wega. Empatá na unu. Empatá na unu. Ricky Jansen dirigiendo su equipo riba terreno. Bala cabeza. Portero, bala de gol! E balata den gol! Multi! Multi posto Shiba riba un fayo den defensa nos un comprende ta kiko pasa y nan e bala bons Gumi bay. awor ei Juventus ta ta cansa cu Uruguay no kinka gol cu nan mes a dicidi ke paso segun mi ta autogol mi no por wak por ta den repeticion mi ta mira nan ta sacudi aki nan segun mi ta un autogol esaki tabata Nan dar. nos mira cu ta autogol e bala aki ta. Nos ta check cu nos studio mesora pa nos mira cu ta autogol e bala ta. Uruguay ta bai ariba 2 pa 1 riba e ekipo di Juventus na e momentonan aki na di 73 minuut. E partido ta bai kontinuá. Nos mira. Nos ta check ku ta autogol e bala ta. Bala ta ser man tokando pa Ricky Jansen. Ta perde bala ku Esteban. Esteban ta pone bala pa A Uruguay ta den atake un bia mas. E toke, e ta entrega kitaki nan pa Wanga. Wanga saliendo ku Ricky Jansen, hungador kabuya na suela, Ricky Jansen ta kai. E porte Esteban ta gana e bala, Miki ta keda kuné. Miki ta dale den kurpa di hungador. Haña Mendoza ta trou loon ta keda ku e bala ora ku kabuya ta na suela. Sake di banda. Kabuya para bira slap slap y bou. No, pero de verdad. Ese wa kabuya no. Kabuya ta e atencion y nan tin cu prepara un cambio pa Kabuya so nos no ta kere cu Kabuya por sigui di e wega aki. Kabuya ta riba pia. Hugada di fair play. Jugada di fair play, bala back den terreno. Esta resulta cerca Esteban. Den medio campo di Uruguay también que pase largo dilanti pa Clara. 2-1-2. Martes ta kop, domina pa Nino. Nino ta entrega e bala na Clara. Clara ta pone e bala riba su pia drechi, cambiando riba e banda drechi, mucho duro e bala ta pasa na banda, sali na banda na favor di Juventus cu ta perdi 2-1. Ora cu nan ta preparando un cambio, Payo ta bay drenta na lugar di probablemente e hungador Cabuya. Saque di banda pa Uruguay. Mendoza. Juan Mendoza. Altamirano. Tiro liber na favor di Uruguay. Tiro liber na favor di equipo di Uruguay. Cambio. Payo a drenta na lugar di Joelson Yanga, autor dje gol di Juventus. Saque di banda na favor di Juventus. Autor di kua gol? Juventus sinka dos. Bon. No, Juventus sinka dos gol. Payo Gulo a drenta wega. Payo ke bala den su poder. Rebote bala bou. Payo tocando pa tras. Kinan pa Mercera. Mercera ta haña Wanga. Ta haña Wanga. Wanga tocando dilanti pa Payo. Bala ta resulta seca Clara. Ta Lope poniendo pe otro un Clara. Corriendo drentando den area di cabes. E bala! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! Multi! Multi posto Shiba! Na di 78 minuut, ekipo di Uruguay ta se score 3 pa 1. Esaki tabata Clara. Esaki si ta be. Cambio, nan ta pidi cambio. Gol a cai. Jurvel Clara ta score gol pa equipo di Uruguay. E hungador back, cual hungador en eleccion wey? Esun na ta Mendoza no? Mendoza ta cual di hungador na dal tumba asini? Bencho. Bencho, ah, si. Jurvel Clara. Jurvel Clara. Cual cu mi ta rabia ni, einan keeper no mishi cu bala mes. Si mi ta sinti, no, no sa comenta. Einan keeper no ta mishi cu bala mes. Esaki tur kaminda ku bai wak e bèk mester ta kòrá pasobra bo no ta sa bo ta sali bai buska bala bo ta kue un adó bo no ta mishi ku bala at all anto esaki no ta bira nada akinan tur kos bon danki Dios anto mi no ta bisa bo mi konosé muchu hòmber yòn ei mi no ta kere ke ta hasié pa malu pero na momento ku algu asina ki sosodé e no por pasa sin un karchi kai sin nada. Kita kita e benefisio ora ke e hungadó hinka gol? No. Si bo a scratch e hungadó, e ta bai kas por ta ku un tiki doló blonchá. Pero si e kue bo hungadó, e kue hungadó e hopi mas duro awor ta yo. Yes, e bala ta resulta serka Teodora. Nan ta pusha Teodora tumba. Arbitro no ta pita. Arbitro no ta pita, ta bira tiro di skina. Hey, mi por reclama bo, so ta fluit tur dos banda mi un ko. Mi ta bis'é bende nan sa. Sí, pasobra ami ta sinti tambe. Mi sa ku kome esaki un tiki leuk tambe no. Tiro di skina pa ekipo di Juventus. Perdí 3 pa 1 n'e momentonan aki. Ora ku nan ta prepará otro kambio pa ekipo di Juventus, nos ta mira Rosendo Todey. Rosendo Todey, Uruguay tambe ta bai hasi un cambio. Gregi ta bai drenta, hom. Abracadabra. Ken ta drenta? Gregi, abracadabra, Abrahams ta bai drenta e partido na lugar di. Greg, Greg, Gregi ta drenta yuda e arbitro no ta drenta tapa mi boca. E ta bisa mi ki nan dos gol e ta hinka Randy. Ey, dos veterano bai para ban di otro, get aki. Otro mas tambe ta drenta aki. Pone nan para ban di otro pa Clark Mercera tambe ta bay drenta e partido. Clark Mercera. People ta bay drenta. Hunto cu Gregory. Aki nan nos ta mira. E marcador de gol. Marcador de gol. Ta sali y Gregory ta drenta. Cruce de area! Portero ta saca e bala otro tiro! No! Un paro de Kier. Saliendo kinan clara e bala ta resulta seca Teodoro ta butele pa Ricky Jansen. Ricky riba e banda drechi ta bay cruza. Ricky ta cruza e bala bunita den area! Yes! Ta kita e bala na tempo! Ora cu e bala ta resulta riba otro un banda e portero ta sali e ta remente. E ta kai serka e hungador Martes, ta mata kon pecho pero domina kina pa Nicolas. Gregi, Gregi ta wanga ta gana e bala ora ku tin un tiro liber na fabor di tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay ku ta gana 3-1. Andy ta tin un tiro hoy ku e keeper di Uruguay a saka. Sorprende mi mes. Lochi sigur sigur. Tiro liber pa equipo di Uruguay ku ta gana 3 pa 1 Loche gana. 81 minuut. Tiro di distancia na banda. Tiro ta di Esteban. Saque di gol pa Juventus ku ta perdi 3 pa 1. Y Juventus preparando dos cambio. Juventus preparando dos cambio. Cambio den equipo di Juventus. Ken ta bay bandona? Aki nan Teodoro ta bay la bay bandona e partido. Y Clark. Mercera ta drenta. Saludo pa Teodora Snoopy. Y sin gaña, nan tunga ku kurason. O mas mes aña eigenlijk mas oportunidad mes. Partido ta continua, el ta mirando ke bala, e ta dale mei mei, buscando Greggy, Greggy cortico pa Esteban, Esteban ta lope dilanti den area grandi, drentando di cabeza kende portero ta rechaza e bala, e ta bin cerca Berdugo ta tira! Portero ta mishi cune ainda. Na tempo e portero ta mishi cu e bala pa desvia mande corner. Tiro di esquina na favor di equipo di Uruguay buscando mas gol. Ora cu tin cambio ta bay tuma lugar. Cambio ta bay tuma lugar. Segun mi Weyman ta bay bandona e partido. Ta Weyman of Shea? Todey ta drenta. Rosendo Todey. Weyman a sali. Bala den area! Greg e falta un de gol na kila bisa mi ke tin Randy. Nos tin kumins'é despues. Atacando e cruce. Rechasa p'e defensa di Juventus. Sake di banda. Bai mas mesa pa te abandoná e tereno asina aki. Uruguay preparando otro un cambio mas. Awor aki ta bai drenta e partido. Preparando pa drentando ta Bjorn Zaragoza. Bjorn ta bai drenta. Atacando equipo di Uruguay, cruza de área. Greg ta laga bala, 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 bala! Greg a grita laga. Bala saca. Atacando Payo. Payo. Perdiendo e bala aki nan. Ora ku Payo ta purba na gana e bala un bia mas. Payo saca di banda pa Juventus. Juventus no ta entrega. Nan ta buscando e gol nan wak ku nan por empata. Clark. Clark tocando aki nan. Tiro di Mercera. Domina pa Mendoza. Bala ku ta resulta saque di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Cambio di ekipo di Uruguay. Cambio di ekipo di Uruguay. Ta bandona e partido. Nino ta bandona e partido. Bion Zaragoza ta drenta. Zaragoza ta drenta. Saque de gol a favor di equipo di Uruguay ku ta gana 3 pa 1. Bala saca riba e banda drechi. Cabeza pa Mendoza, domina pa Altamirano. Uruguay den atake ku Verdugo. Verdugo, Esteban. Esteban ta trece tranquilidad. Entregando e bala na Altamirano ku ta bai bek pa Berdugo. Berdugo e taña Miki den su banda bek pa Berdugo. Berdugo ta kambia e bala pa Jesse. Jesse ta dominá. E ta tokando e bala pa Nicolas. Nicolas ta entregá e bala pa Greggy. Greggy bon pa Miki. Miki buskando Mendoza. Mendoza ta dominá. Atakando e ekipo di bala ta dal den man di e hungador Shey. E ta bira Tiro liber na fabor dje ekipo di Uruguay ku ta gana tres pa uno. Nan ta laga parse ku ta Gregi ke tira e tiro aki. Gregi ke bai kobra e tiro liber aki. E bali ta bon pa Berdugo. Pero toch Gregi ta tir'é. Gregi ta bai tir'é. Gregi ke su promé gol. Gregi ke su promé gol di kampeonato. No ta bai duna 4 minuto adicional. Gregi ta tira den barera. Wanga ta purba na kop. Rechazo di Emerenciana. Domina akinan pa Altamirano. Altamirano bala rechasa akinan pa Mercera. Ya ta kai cerca e otro. Ata ku Yu ta tocando. E bala ta cerca. Marte sta desperdiciando e bala. Bala ta sali na e ultimo linea ta bira saque di gol. Saque di gol pa ekipo di Uruguay. Kuater minuut adishonal nos ta bay hunga. Kuater minuut adishonal. Esteban. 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 Mas patras pa Jesse. Jesse ta dale dilante. Bala ta resulta serka Jairo Emerenciana. Jairo perdiendo e bala kinan ku Greggy. Greggy. Greggy ta. Para ketu chumbo riba veld. Bala ta cerca Emerenciana ta rechasa e bala resulta cerca Greggy. Ay no. Ey, oh, futbol di Boneiru ta preto. Paso ki mi ta hasi, e meta are hoy. Paso e sa ku e ta riba grabá hoy. Dan ta mende Jossie ku e mi koy, ta mende Curaçao jokes ku tu kope. Greg, veterano, un tiki. warda pa fluit e free kick asina. Buske voordeel no Randy. Bo tin ku wak, awo ta mester wak e buki di regla si swa. Karchi ta kai pa e hungador Wanga. Karchi ta kai pa e hungador Wanga. Refri hasi bon hoy. El a duna voordeel. Randy ta punta dikon bo fluit. Laat. El a duna voordeel no. Esei tambe ta parti di wega. Meskos ku ora bo grita laga tambe ta parti di wega. Ma kabe haña splikashon awoy. Koke ku e mi splika mi bon bon. Kambio ta bai tuma lugá den. Kambio. Kambio ta bai tuma lugá den Uruguay. Ken ta bai sali fecha partido? Boada ta bai drenta. Boada. Aki ta colombiano mester ta. Boada ta bai drenta e partido na lugar di Nicolas. Tiro liber pa equipo di Uruguay. Liber Clara! Saque di gol. Saque di gol pa Juventus. Oh no, pa. Oh no, Renny. Boso a manda Uruguay a manda Verdugo den wega pa tira, pero parse ku nan ta laga e tira. Tira, bo a komprende ki mi ke men? Un hungador ku tin un tiru rabiá, violento, kayon. Rosendo Todey, Rosendo dilanti pa Martes, Martes, aki nan e hungador Mercera bringando e bala ku Mendoza pero e ta resulta serka Miki. Miki ta trese trankilidat den banda e ta haña Esteban. Esteban tokando bon pa Clara. Clara ta riba e banda robes. Clara ta bai krusa. E ta krusa den área drentando. Bjorn ta drenta pero e ta yega e ta yega e bala na tempu. Òf el a yeg'é na tempu pero e no ta sa kiko e hasi ku e bala. Mi ta kere e di dos. Wow. Pasobra el a yega na tempu Renny. E timing ta ta un tiki off. Cuatro minuut, mi ta kere falta mane un dos minuut na mas pa bai. Tres minuut mas pa bai. Bira cuatro meta tin mane dos tres cambio mas sosode. Bala ta cerca Miki. Miki, pa Altamirano mas dilanti. Miki coriendo, e ta riba e banda drecha, e tin cu cruza, e ta bai cruza tambe. E cruza ta bon den area, drentando kinan, Clara ta swing den bashi, rechazo ta bin di Rosendo. Bala cu ta bin cay cerca Martes. Clifford Martes ta bai di atake, coriendo cu al. Ketu bai riba e banda drecha, e ta bai al purba na dal e dilanti, bon pa Clark Mercera, den area grandi Clark, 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 Clark e bala ketu bai ta bini riba su pia drechi, Clark nan ta push'é tumb'é, arbitro no ta pita. Clark Clark tabata ta entrenador di mucha homber ku a push'é segun mi aña pasá. E ta ta yuda den kuerpo tèkniko i Jesse a bini for di e ekipo di Juventus. El a siña el e bon do. Eksakto. Esei ta meester mes a siña e muchanan. Bon siña. El a siña el e bon. Ta p'esei Clark no a lanta ni reklamá nada. El a keda ketu ketu. I sa kara wak ku ta Jesse, oke bon laga no. Bala ta bon, yega cerca Clara, e ta tene den tereno. Kita akinan pa Emerenciana, domina cu pecho pa Esteban. Esteban ta entregele na e hungador meimei tereno, Miki ta ricibi, e ta cambiando, bon pase pa Bjorn Zaragoza. Bjorn, coriendo Bjorn, coriendo Bjorn, e ta ca, pero Wanga ta e ta bay laga Wanga, e ta drenta den area, oportunidad, tiro di esquina. Bjorn, bia ki sel hasi algo ke bala. Sí, sí, bia ki sel a forse bon. El a forse bon, el a traha bon kuné, el a drenta den área tambe i na último momento e defensa yega sa ke bala manda na tiro di skina na fabor di ekipo di Uruguay ku ta gana tres pa uno. Uruguay ku ta gana tres pa uno. I mi ta kere awe ku esaki ta bai bira e ultimo atake tambe. Di di Falta un parti minuut di mas i minuut extra. Nos ta bisando esaki duru pero e refri para nos dilanti tambe tende. Tata refri, yu refri. Tata inspira su yu. E bala krusa den area, kabesaso di Greg den man dje portero! Greg a drecha su fout. Bala rechasa na banda, sake di banda. Pakiko? Greg ko bon. Awor Greg ta bisa bo Ryan, si bo bai Facebook, buta tur dos. No, pero es un otro mes, unda pa bai Facebook e ta, men ta el a skòp un ko, amo sa, mi sa ke el a skòp. Bala rechasá akinan pa Balootje. Ta resulta serka Payo. Payo di Juventus ta bai ultimo atake. Atakando, koriendo akinan. E hungador Martes. Nan ta tumb'é, no, nan ta pèrdè bala ku e hungador Altamirano Eh, eh, drentando. buta Payo. Isu, mi ke kita kai riba Payo aki. Hungador Nadal te kinan bo tene e, e, e. E kos no masha duro, mi amo sa ki Payo wara, ey. Payo lanta bon bon, ta Mickey me ke ta drumi bou. E ora bo ta kore un auto di bo sa manera es un hatchback nen, bo kore bo dal den un truck asina i rende sobre nada di bo auto. Un truck basta grandi payo ta. Bala ta bek den tereno ta serka Jansen. Jansen tokando pa Wanga. Mendoza ta kop. Clara ta lope bala den laira. Ta kai bek serka Jansen. Jansen pitazo. Tiro liber pa Juventus. Tiro liber pa ekipo di Juventus. Nan tin e bala. Bala, un jugador ta bringa ke bala, bala sali na banda. Pitazo final. Final. E nos ta wak e coach. Ki ta pasando ku e e e coach akinan? Nos va mira. Nos va acercar coach y mi amigo Mario, Mario. Llega aquí Mario, llega aquí, nos vamos a entrevistarte. Estamos aquí con Mario, Mario, el parte del cuerpo técnico del equipo de Uruguay. Tremendo partido para ustedes hoy. Sí, fue un partido muy duro, donde un equipo que nos exigió, donde le dimos muchas ventajas en el primer tiempo, donde no pudimos concretar las opciones de gol, pero fuimos corrigiendo y ahí donde vemos el resultado, ¿no? Y después de aquí, ¿cómo va a seguir con el equipo de Uruguay? Si va, seguro ustedes lo van a seguir a preparar para los próximos. Sí, hay que corregir lo que hay ahora, porque vienen eh, los que son partidos más duros, ¿no? Donde que hay que corregir, donde es de la transición defensa-ataque, que la, hay que aprovechar las opciones de gol. Ahí donde estamos fallando, porque si no hacemos gol, vamos a tener siempre el mismo problema, ¿no? Y este partido era un partido también eh, un poco duro, como tú lo dijiste. El próximo partido de Uruguay es contra quién? Contra eh, eh, Vitesse, Vespo, creo que eh, eh, me toca con ellos. Pero de igual manera, aquí todos los equipos son fuertes, ningún equipo es débil. Mira, un equipo que nos, eh, nos puso un empate 1 a 1, donde casi se nos va 2 a 1, pero de igual manera eh, hay que corregir para llegar a la cima, ¿no? Y ahora ustedes tienen um, en la tabla de posición, está muy buen, buen puesto para seguir. Sí, eh, creo que quedamos con 10 puntos y la idea con el partido que nos viene es, con el favor de Dios, ganar para creo que estar entre los primeros, ya el primero, segundo puesto, ¿no? ¿Qué quiere decir a los fanáticos? No, los fanáticos es que Uruguay este año viene por, por el título. Nosotros aquí vinimos fuera a competir y a ganar. ¿Ok? Ok, gracias. Ok, hermano. Bien, papá. Este es Mario Garindo, Mario Garindo, de parte de uh, eh, Cuerpo Técnico de Uruguay. Y nos a yega na e parti final, mi ta tira un bista na e luna ei trobe, la nos wak e luna, che che wak e luna ei. Cuanto or tin? Cuanto or tin? La nos wak cuanto or tin. Nos seis minuut pa sai nuebe ke men di drecha bo barbecue na casa y pone tur cos klai, paso mitar di dies e show di e luna ta cuminsa pa nos tur por bai disfruta di dje. Pero aki na Stadion Antonio Trinidad tur cos tur cos a caba. E proximo partido di esey si a pasa mi voorbij awor aki mi ta de esey ta Uruguay contra Vespo dia 22. Pero pa djarason aki, nos tin wak kua ta e partido. Bo ta chance wak pa mi mesora, no, Sharit? E wega di djarason. Nos ta keda debe bo sta e wega di djarason. Wak skucha radio, notisia mañan i nos ta pasa bisa bo ta ken ku ken tonga djarason. I asina ki nos ta termina nos transmishon tambe. Nos ta hañando e wega di djarason. Real, Real Rincon Young Boys. Aki den Stadion Antonio Trinidad, Real Rincon Young Boys. I naturalmente Bos di Boneiru 94.7 tei pa trese e partido ei tambe. Pa awor aki tur, tur kos ta kla pa nos. Bo sa mesa, bai rankil, disfruta di luna aki ratu i djarason nos ta ei bek huntu ku bosnan. Studio. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta i ke tu bai 60 aña bo ban ku ami ku bo aliansa den finansas huntu nos ta i selebrá. Nos nos tei, mi pueblo bo ta rei. Grandi i chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa selebrá. Nada estudia kumpra. I e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Cecilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2.